Таиз арня элькунамы сӥземын кинолы. Урам кинолэн фестиваляз пырисько ёросъёс но каръёс. Куинетӥзэ ини Удмуртия итӥське «Кино уй» огъя Россия акци борды. Со улсын кӧснуналэ Россиын пуктэм тужгес устоосыз фильмъёс возьматэмын луозы. Та нуналэ ик эшшо одӥг бадӟым элькун ужрад — «Питыран». Нырысетӥез фестиваль луоз Кизнер ёросын. Короленкоын со Мултан ярмаркаен огазе радъяськоз. «Питыранэ» ёросъёсысь интыысь интые вуылӥсь 10-лэсь трос автоклубъёс пыриськозы. Соос тросаз ёросъёсын ужало. Берло дыре автоклубъёс элькунлэсь но юрттэт басьто. Но тани ветлан арын ми 20 автобус басьтыны быгатӥм асьме Удмурт Элькунэ федеральной бюджет пыр. Мон малпамъя, со туж сыӵе бадӟым юрттэт, и туннэ валаськомы, трос гуртъёсын клубъёс ӧвӧл ни, тросаз кулэ но ӧвӧл дыр, малы ке шуоно, улӥсез трос ӧвӧл ни, но соос кыӵе ке но культурной услугаосын всё равно обеспечиваться кариськыны кулэ. «Питыранын» автоклубъёсын ужасьёс быгатонлыкъёссэс эскерозы ке, «Кыз» нимо этнофестивальын кибашлы юртъёсын тыршисьёс вожвылъяськозы. Соосты возьмало Кияса ёросысь Удьядиысь удмурт лулчеберетъя центрын. Ленд-артъя таӵе ужрад элькунын нырысьсэ ортчоз. Отчы нылкышноос гинэ пыриськозы, соос скульптураос лэсьтозы. Артэ хозяйствоез, куштӥськем хозяйствоез басьтӥмы, отчы пуктӥськом корка, коркамы вуон калэ вуэ ни. И вот солэсь пуштроссэ, удмурт шӧмъем коркаосмы вань ни усадьбаямы, но пуктэме потэ, пуштроссэз мед луоз современной кӧня ке но, этнофутуризмъя шӧмыз мед луоз. Вашкалазэ но туалазэ герӟаны тыршо Глазкарысь Дондыдор центрын но. Татын ортчоз вань удмурт воршудъёслэн люкаськемзы. Куриськизы ни 16 выжыос. Соос кутскон сётозы «Бадӟым книга» арт-объектлы. Отчы котькудӥз кельтоз ас пуссэ. Нош отын ик радъяськись «Тыло толэзь» фестиваль удмурт нылкышнолэсь яркытлыксэ возьматоз. Кужым, ворекъясь тыл но рок-крезьгур — «Тыло толэзьлэн» тодметъёсыз. Елена Плотникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.